Mise en jeu. T'es out, je te vois ta tête là. Merci mec. Restez là. Ils sont tous en face. Ah non, c'était moi. Je suis revenu pour vous aider et je me suis fait clean au retour. J'ai réussi à clean le sniper une fois. Vous avez bien géré les gars. T'es toujours out mec? Et quand il pète, il trouve son slipper. Ah, qu'est-ce que c'est? J'en ai au cul là. Hein? Merde. Ouais. Apparemment. Mec, tu m'as eu à cette distance. Ouais. J'ai pas entendu. Il y en a un qu'à droite. Mise en jeu. T'en as un juste à droite. Il est où? Putain, il faut que j'arrête de jouer au con là, sinon vous avez plus de médic. Il est où? Ok. Il faut qu'on arrive à choper les autres. Il est où? Il est pas out? Il est pas out? Ah merde! Allez, gauche. L'autre sens. Nickel. Nickel. Essaie de le mettre. Voilà, nickel. Oh putain, je vois plus rien. Cours-moi. Jambe. Ok, validé. Mise en jeu. Force. Courez. Vas-y, fonce. Regroupement ici.
Ok. Je vous propose qu'on avance en formation de 3 de manière rapide et efficace. C'est quoi ça? Pas bourrin mais presque. Ok? C'est quoi formation 3? Donc en gros on se met en triangle et on avance et on s'arrête pas. Et on va avancer Dès vers où? qu'il y en a un qui tombe, moi je suis derrière, je suis prêt à le réanimer, ok? Donc dès qu'il y en a un qui tombe, l'autre il couvre, ok? Quitte à balancer, là molletez bien vos chargeurs parce que là ça va tirer, ok? Et le truc c'est qu'on sait pas où ils sont. Je prends celle en triangle à gauche. Ok, tu passes devant, ok? T'as une bonne visibilité avec les lunettes? Ça va. Ok, on marche doucement mais de manière efficace. On se réfugie au premier bunker à gauche, ok? Ok. Ok. À 3. 1, 2, 3. Irvine, tu passes devant, je passe derrière à gauche. Je te préviens, je vois rien avec mon œil. Attention au chemin. On le suit, on le suit. Écartez-vous le max possible. Dès que t'en vois un, tu tires. Dès que t'en vois un, tu tires. Bouge pas. Rentrez dans le bunker à gauche, go! Putain, il m'a frôlé, c'est quoi? Et on nous tire dessus là. Putain, j'ai fait envie de me raser les couilles. On a bien géré les mecs. Cale-toi derrière l'arbre, Irvine, fonce. Dessous l'arbre à gauche. T'es out ou pas? Il fait tirer dessus. Je sais pas d'où ça vient. C'est bon, il est out. Il en reste plus qu'un. Il est à gauche? Je le vois pas. Moi non plus. Je crois vu. Je crois que c'est le mec en guilly, non? Ouais. Il est où? À gauche sur moi. C'est Mélanie, il se casse là. Non, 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 Méliani, il est sous l'arbre, je l'ai tué. C'est Lucas. Lucas, il est mort là-bas. Non, non, c'était le P90 là-bas. Ok. C'est Lucas. Il est en face. Ah. Je crois qu'on peut dire que je suis rentré dans l'arbre. Ok, à 3 vous balancez une bonne rafale. Hein? Vers la balle, là, il est en face là-bas. Il est dans la colline en face. Balancez une rafale que je puisse sortir. Ah putain!
Je retourne à la save.